Sa headlines kan mga barata, linog na matean sa siyudad kang Nagasin pagtaray na banwaan sa Camarines Sur. MNCCI, DTI as in LGU Naga, magkatuwang sa Bicol Digital Congress. Suspect sa illegal na droga sa siyudad kang Iriga, nakadulag sa search warrant operation kang PNP. Lalaking naglangoy sa salog kang Minalaba, Camarines Sur na yaon sa impluensya nin Arak, padagos pang pinaghahanap. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Pasado alauna kan subago kan mamatean ang linog sa siyudad ning Naga asin pagtarai na badwaan sa probinsya nin Camarines Sur. Sa Earthquake Information kan PVOX, tectonic an origin kan linog. 5.3 ang magnitude asin sa Tinaga Island sa Binson, Camarines Norte ang sentro kaini. Intensity 3 Saragay, Pili, Iriga City, Mauban, Lopez, Mulanay, asin iba pang parte kan Quezon. Namatian man ang paglinog hasta duman sa Metro Manila. Padagos pa sa mga bareta, magkatabang ang lokal na gobyerno kan Naga, Metro Naga Chamber of Commerce and Industry asin Department of Trade and Industry sa Camarines Sur sa pagpapauswag pa kan startup technology sa syudad, kung sain ngunya na aldaw nagpuon ang Bicol Digital Congress. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Magkatuwang ang Naga City Investment Board kang lokal na gobyerno kang Naga, Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, asin ang Department of Trade and Industry na marilisar ang Bicol Digital Congress sa pinagpuunan ngunya na aldaw sa pagi ng ribbon cutting sa Digital Congress Exhibit kung sa inyaon si Mayor Nelson Legacion kang Naga, MNCCA President Mario Villanueva, asin DTI Camarines Sur Provincial Director Jay Ablan. Pinagdisenyo subot ang Digital Congress para makapagdagdag sa kaaraman asin makainspirar sa digital startups. Ang take-away kang mga participants digdi, itong information, itong knowledge, and most of all, itong inspiration na kaya ninda na maglaog sa araw kaning industries. Ang kaipuan lang talaga is the proper training, proper information, and of course, itong inaapod na support system, which the DTI, the City Government of Naga, and the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, and even the whole startup community can provide. Yaon kami digdi para magtarabangan. So, rest assured na ang assistance, intervention kang DTI, and even other stakeholders in the community na imatapos digdi. Sa lado kang lokal na gobyerno kang Naga, may programa subot ang syudad para suportahan ang startup industry. Susog kay Mr. Ruel Oliver kang Naga City Investment Board. Saro ang Naga sa nakaresibin ng tabang halit sa National Innovation Council kang National Economic Development Authority. Kikita po, ang ngunyan po igwang support ng nakuha sa National Innovation Council sa pagi po kag NEDA ning sarong ning grant na more or less 7.5 million para po matabangan kita dumasay inaapod kang syudad ng Naga City Startup Development Program. So, pinupunduhan po ninday ning ngunyan. Ini pong Bicol Digital Congress, parte po kang pinupunduhan po ninday. Madurar hasal daw na Sabado ang nasabing aktibidad. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Mr. Florante Galora Jr., Chief Economic Specialist kan National Innovation Council, na andam ang sa inang opisina na magtaonin kapital sa mga potensyal na individual o grupo na may magayon na kaisipan sa startups. Tatabangan subot ninda ini hasta maging matrayumpo asin maibugtak sa merkado. Kung may maganda kang idea na game-changing, unique, susuportahan po yan ng National Innovation Council. Katulad ng mga ideas ng ating mga kabataan ngayon sa mga startups na naiisip nila. Kung wala silang pondo para mag-develop ng prototype, popondohan po yan ng National Innovation Council until successful completion at mailagay sa market. Padago sa mga bareta, Public Safety Office as in City Event Promotion and Protocols Information Office kabali sa mababawasan ng pondo ngunya na taong 2023 huli kan pagbawas man sa National Tax Allocation kan Naga. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado.
150 million pesos ang mababawas hali sa National Tax Allocation kan syudad kang Naga para sa sunod na taon 2023. Huli kay ni mababa ang budget kang lokal na gobyerno na nangangahulugan manin pagbawas sa pondo sa labang opisina sa City Hall. Para kay City Councilor Salvador del Castillo, Chairman kang Committee on Ways and Means, saro sa hihilingon ninda iyo ang mga prioridad kang syudad asin pagdeterminar ka mga opisinang babawasan in pondo. De primero, yun na nga na yan, ang primerong dapat isipon, lalo kami, na matautan sa sa budget, ano si mga priorities kan syudad. Ikadua, ini mga binawas, dapat hilingon arin si mga binawasan. Baka si binawasan, importante maray sa opisina, itong bakong gayong importante, duman magbawas. Ang mga opisina kang City Event Promotion and Protocols Office asin Public Safety Office ang pareho subot na bawasan nin milyones pesos na pondo para sa masunod na taon. Si Public Safety Officer Rene Gumba may kahagadan sa sanggunang panglungsod na ipareho sana ang sedang pondo ngunya na taon para sa taon 2023. Ang SEPIO po, siring po kang gabus na mga opisina, siring po kang Public Safety Office, may kaltas po ako, around 1.7 million po ang itinanggal na budget sa pondo po kang SEPIO. Kaya po ngunyan sa next year, although po nagsurat kita, naintindihan na po ang sitwasyon kang syudad, naintindihan na po ang sitwasyon ng financial situation kang syudad. Generally, okay man sa sanggunian during the hearing. So, halaton mi na lang sa document kung approve. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Mientras tanto, maski magbawas ang pondo kan Public Safety Office, daiman apektado ang proyektong Center for Safety and Resiliency kan lokal na gobyerno kang Naga. Hulita bako man subot hali sa kaban kan syudad ang pondong gagamiton digdi. Dahil man po, kadaklan sa halimbawa, ini yung sa tuyang Center for Safety and Resilience, hali sa luwas ang pundo. So, limitado so internal tang resources, pero may paagi para magibo manggiraray sa mga gusto tang mapangyari. So, garoyan ko yan, kung nagtitios man ang lokal na gobyerno, pero nag-uuswag ang mga negosyo, ang mga komunidad, yan ang maray na sitwasyon. Sa pagbabalik kan news break, lalaking naglangoy sa salog kang Minalaba, Camarines Sur na yaon sa impluensya nin Arak padagos pang pinaghahanap. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kang GNN TV. 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist
Padago sa mga bareta, 80% kan mga residentes kan Barangay Pakul nakaresibi na nin bakuna laban sa COVID-19. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome Breeze. May dugang pa na 500 na individual ang nabakunahan matapos ang kakatapos pa sa nga Barangayan Suyod Vaccination Program sa Pakol sa Syudad Dinaga. Sigun kikagawad Eduardo Riniba, kadakol pa man giraray ang habong magpabakuna sa saindang barangay na may kanya-kanyang mga personal na rason. Ang Barangay Pakul po, base po sa assessment ng aming barangay health workers, kasi pinareport po namin nung Monday sa during po ng regular session namin, almost nasa 80% na rin po kasi nung 5 days vaccination po namin, mayroon kaming nabakunahan more than 500 pa rin na nakadagdag doon sa listahan namin. So, ang worry lang po nga namin kasi po mayroon pang mga tao na negative pa po talaga na magpabakuna. So, kinoconvince namin sila at nung isang araw nga may nagtanong pa sa amin kung mayroon pang schedule, sabi namin tapos na yung 5 days. So, pupunta na sila dun sa mga vaccination center para doon na sila magpabakuna. Ngunya na simana, gidigibo man ang nasabing bakunahan sa barangay sa Concepcion Pequeña, nakabaliman sa listahan sa may hababang numero kad nababakunahan sa Syudad Dinaga. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, nakadulag sa pinaggibong search warrant operation kan Iriga City PNP ang suspect na si Jeffrey Saballero y Maestrado. Residente kang Zone 1 Upper Crisolita Street, Barangay San Nicolas, Iriga City. Matapos na marisakay ni ang paabuto ng mga otoridad. Na-recover sa pinagdadagusan kan suspek ang 5 plastic sachet ng subot shabu na nagtitimbang nin 14 grams na nagkakantidad maning 95,000 pesos. Naka-recover pa ang mga otoridad ng manlain-lain na drug paraphernalia. Sa iba pang bareta, lalaking naglangoy na yaon sa impluensya nin Arak sa salog kan Minalaba, Camarines Sur, padagos pang pinaghahanap. Ang detalles kaiyan aramon ta sa report ni Jerome Breeze. Pantulong aldaw nagginigib ang search and retrieval operation kan mga otoridad sa nalamos na lalaki sa salog na sakop kan Irayang Sulong, Minalaba, Camarines Sur. Sigun kay Jomel Ramos, an operation said kan MD RMO Minalabak, nagsanib personaan BFP, PCG asin ang sa iyong opisina sa paghanap sa lawas kan biktimang si Gilbert Sopokia, 34 anyos, na sinasabing nalamos mantang buranta matapos na magbalyo sa nasabing salog kan Disyembre 4. Sa ngunyan, ongoing pa ang mga volunteer dyan, mga kapamilya, tapos mga barkada, tapos si teammate sa PCG, Kamaligan Chapter, yung po po sa salog ngunyan, nag-aaral si starting po po ito kang itsasin kong ay si paghahanap nila, starting pa ito kang 4, then set, after ma-report sa mo, nag-start na din kami mag-search and retrieval. Then hanggang ngayon, continuous po. Katuwang ang PCG and ang ibang personnel kang BFP, then ang team kang MDRM o WASAR team. Pero po sa fortunately mahita po nakukuha ang hawak kayo yung victim. Nangapudan man ang opisyal sa mga pagtaraid na banwaan na tulos na magipag-koordinar sa opisina. Kunin kaso, mahiling ang biktima na nakasulotin maoga na pantalon asin na t-shirt. Pero pangapudan na lang po sa mga sa mga neighboring municipalities, lalo na dyan sa mga low downstream, pababa sa Minalabak. Baka possible mailing po nindo na maglataw dyan ang hawak kayo yung biktima. Paki-report na lang po ora mismo para ma-retrieve na lang ang hawak niya. Then, ma-surrender na sa pamilya. Hingaluan naman itong biktima. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sa maabot na Biyernes, Disyembre 9, nakatalaan na mag-convene ang Task Force Paputok sa oras na 1:00 hapon sa Public Safety Office. Digdi naman subuot hahamanon ang mga kasuguan para sa mga matindanin paputok sa Syudad Dinaga para sa Pasko asin bagong taon. Si Task Force Paputok, ma-convene na ngunyan na December 9, 1 p.m. Digdiman. Si Mr. Florendo, si Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection, si Mamcor, sa City Treasurer's Office, City Engineer's Office, saka ang satuyang CDRRMO. So yan sa mga miyembro ng Task Force Paputok
nakakalendar na so mga gigiribuhon pagpuon sa briefing kang mga paratinda hanggang sa pagpwesto ninda sa market pati sa mga kapitan may briefing man na gigibuhon. Mga tugang 18 aldaw na sana, Pasko na. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.